Apa bhâreng, rè? Ini siapa ya, tèmor, rè? Ta' tao, kok. Adâ' ya, ngala' bârâ' malolo. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Congngo' ka olon. Dur. Ta' tao, iyâ, sarjana grup. Oh, para' bân. Tek ya. Dur. Aduh, duh. Aduh, maso', maso', sokon. Oh, keluar polè la. Maso' ka dâlem anon kèna. Ka dâlem. Kudu sareng tongar la cekka', Jo. Dicekka', Yan. Cekka' tongar ka cowok itu. Dimma? Enjâ' maso' ghi' buru, sokon. Palèng capo' kettè' atèng, lakè' laèn la. Dur. Capo' kettè' atèng lo. Ah. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Bhâreng. Apa bhâreng, rè? Ini siapa ya, tèmor, rè? Sarina Group. Ta' tao, kok. Adâ' ngala' bârâ' malolo. Oh, Raska, Raska. Hah? Raska, ini kok ta' tao jâ' apa bhâreng. Buh, sentak ya. Sayana Group. Tolop santang. Hah? Tolop santang. Tolop santang. Engar polè. Ancaman. Nyamana Nasdem ngendi? Perbalu nomor 2. Apa? Ya. Sing agaris ke Momorolo. Tatapan dia. Ih, panèka dia. Tiga, iya. Tiga, tiga.